Practasadh fuaimean. Tha sinn a' dol a bhith a' practasadh na fuaimean againn. Feumaidh sibh bòrd geal, peann bòrd geal agus rubair. Sgrìobh aon, dhà, trì, ceithir, còig sìos mar seo air am bòrd geal agad. Faodaidh sibh a dhèanamh stad no pause air an video fhad 's a tha sibh a' sgrìobhadh. A bheil thu deiseil? Feumaidh tu èisteachd agus coimhead air an dealbh agus sgrìobh am fuaim a tha an dealbh a' tòiseachadh leis. Pòg. P, pòg. Pòg. Teddy. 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 Cas. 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 Forc. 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 Ugh. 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 Nuair a tha thu deiseil, coimhead an d' fhuair thu ceart iad. Àireamh aon. Pòg. Àireamh a dhà, teddy. Trì, cas. Ceithir, forc. Còig, ugh. Aon, P airson pòg. P. Dhà, T airson teddy. T. Trì, C airson cas. C. Ceithir, F, F airson forc. F. Còig, U. U airson ugh. Ugh.